Paseando con alegría con el rabino Aarón Ripko. Estamos en la famosa sinagoga tunecina, en la ciudad de Acco, al norte de Israel y sobre el mar Mediterráneo. Esta sinagoga única en el mundo, en donde en sus pisos, paredes y techos se representan, entre otras cosas, ciudades de Israel, como la que tenemos ahí al frente, especialmente la ciudad de Acco, donde estamos ahora, monedas de distintas épocas que se utilizaban y algunas que se siguen utilizando en Israel, flora y fauna del país, y arriba otras en el techo, otras muestras de ciudades que hacen y ocupan y se pueden visitar hasta el día de hoy aquí en la tierra de Israel. Un lugar único en el mundo, increíble por el color, por la idea, por la visión, y esto es una verdadera disfrute y alegría para el alma. Paseando con alegría, Rabino Aarón Ripko.